luto esas Pauline. Nun esas en mia scolo. Itzu esas mia classo chambro. Dum itza semano ni habes lezionon pri poesio. Ni musis scriba poemo pri autuno. Mi scribis mia poemo en ido. Jen mia poemo. Autuno. Da Pauline Couturat. La suno brilas pale. Kolori desaparas. La vento blovas forte. Flava folii dancas. Nebulo kovras prati. Kolda esas la mondo. Nubi quale fantomi. Celas la blua cielo. Me dancas.